degongor, ei drain-o paniyan olode Damdeboan VCP staff-e. Iye so. Bini bado sammo sanne gurinei ujuli eje de. Plaster gocchonde ai. Iyen drain-o ije. Drain mane plastering-e banonde tara. Iye. Pottan nei, bana tengaun heyon doi di, 2018 ar 19 somoyot. Bego akkene bekkunore hojpana gojang. Ecche video bo olode amar CADC jidukkun manuj agon, tara monanit mui ekkan question dibar sang. Se question an olode, amar CADC gan je 50 bojor oye, ikkunu je 53 bojor je soli jalloi, hittey development do hittedi, hittey edok tolendi puri agi? Mui onyo development o hoda no hom, pot gador hom be. Adamot ho, village ot ho, headquarter ot ho. Jidu thedong sat, jidu jedong sat, pot gat harap, berade hosto, loran soran gotte hosto, ujolamon gotte hosto. Hittey edok hosto? Mui mone gorong ami democracy sobdobo no buji nahi. Ami hobor pei India gan olode democratic country. Democracy olode, it's a system of government where power is held by the people, either directly or through elected representatives. Mane power an olode bekkan manucchuno sidu. Uju uju ba benga guri ole vote dinei di je manucchunore nahi banei don, bajoni goron, sigune nahi dejchan ba adaman salana. Siyen olode system of government hoide. Dejchan salebatte se manucchun tuli de hoide. Badi guri hodo sele government of the people, by the people, for the people. Bekkan ei government-to olode, government-tun olode manucchunor de. Jaga dej salade somoy je niyom niti age, goda Indiat jidukko manuj agon, se niyom nitigani lagu agede. Hono hittedi uno noi para, jemen freedom, equality, accountability, mane hoda batta hode, express gotte, question gotte, hono hissu ekkan tore mana no gottak, toi ni tui hode, sedokke freedom agede. Equality, bekkun ek song gurinei sollak manucchun. Accountability, tui oi ekkan jinis hobor pebar sele malen, tui bile iben hobor pebar sang, siyen tara hoi hebakke. Ei enukke olode, ei system olode enukke. Te power an olode bekkan manucchuno sidu. Ei niyom nitigani, ei principle un ami follow no guri hinittei amar CADC gan iddurot 50 bojor tolendi puri agede. Umille video bo seyo, Damdebot drain baneyonde, bini bado sambat dokken gurinei ugudi pare. Hono jon hissu hoye nei. Boro Pansuri tut pot ekkan baneyonde 36 lakh. Pottan nei, bana name plate to. Senokke. Te Kamalanagarot headquarterot, ama CADC headquarterot pot banande drain nei. Banele malen bare je jokkon puribogi, pottan jokkon pani di, panigan adi jebo, ekkore drain oi pottan. Te senokkuri ami henokkuri expect guribong ei development. Bana hi guri leader-un gobi, jigun nahi ami vote dide banei, sigunore ami gobi, iben ubon, iben ubon hoi. Te mui hojoli gurim, hamakkai gurinei jodi CADC gan bodolibar sele malen grassroot-ot ja poribo de, village-ot ja poribo de. Village-ot mane panchayati rajot ja poribo de, village council-ot ja poribo de. Jibe nahi first tier, first level of democratic government hoi. Tar pore te district eje, tar pore te state eje, tar pore te central eje. E senokke gurinei dejchan adamani senokke gurinei solede government-o. Vote dinei di jigunore nahi jidede, sigun do ham goronde, dejchan salande, adamani salande. Village council-o olode bek power-ani agede, decision making hoite. Ta adamo bidire, jurisdiction-o bidire jedokkani pore, je jinissani pore, social issues hoite bekkani solve guri parede adam. Decision making-ot jodi sombol dile mui hojoli gorim youth-un, gabucche pogun, sikkito pogun, lega pora pacchegun hojoli gorim participate gottak, raise gottak, question gottak, no dere gurinei bekkunor iben daitto. Bana bile lega pora paccheguno noi. Jigune nahi sagori bola tumiyo participate goccho se jinissanit. Karon iben tomar adam, tomar dej, tomar CADC. Te aro hom, jigun nahi nuo nuo gelle bojor do VCP election oye, jigun nahi jitto ekkana adamani development-otte ekkana setatteo guri para para guri. Te aro jigun nahi leader agon ekkana norom oyo, bekkun noi, jigun nahi norom oyo ekkana proactive oyo, hojoli gurim, ekka visionary oyo aro. Te gom lagibo hoide. Te obo, bekkune bujjo obol, monot toyo ei question-an. Jidu jeda sat, aro hoi iben o hom ekkana sejendi. Nahi NGO-t ham gotton, tumiyo ekkana manuchunore buji do. Iben hojoli gurim, iben olode tomar daitto. Mui hobor pang, tomaro bei bon agon tolendi, poji agon. Tomare hissu hoi no paron para, se haman, se daittogan ekkena palei dido. Te bekkunore patturu turu aro hojpana janinei video bo ibet thum gurilung.